pynman i hynne ka sngi ha kani ka thaw wa da pynman i kani ka letter campaign wow phah i cha ki, cha u Chief Minister em burom yong ka state yong i, kamjooh cha u Education Minister, u ma Lahkmen Rymbui. Tæ i ki para nonghikai na ka, khamtam na ka Laskeiñ Block Unit, i wan thoh i kani ka chithi wow pynpaw i kata ka jing, i kiti ki jingeh yong i ki nonghikai, kiwa chem i ha ki jingim yong i man la ka sngi. Khamtam u toh ka tulop. Katkam u man kata ka tulop yong i da sah ko kamwa la 5 bnai, hadooh u bnai December. I chem jingeh i chibun ha ka liang ka wow pyndep i kam i jam yong i, nadooh kam u su i ki bai skur khon yong i, u pynemkam i bai bam bai dih yong i, pynemkam i u pynsu i ki bai yung bai sem yong i. Katkam tæ i chem jingeh i chibun. I na ka liang yong ka association nadooh central body man la ki por, jooh lai cha surok, lai pynpaw i da ki jingeh yong i. Hynrei na ka liang yong ka sorkar, hadooh katæ nang sngap ko. Ym em pyrkhat ko i tang kajak leh. Nga sñiaw heini ko ong noh, lada jia wa ha ki khamtam ya u Education Minister bad kamjooh ya u Chief Minister wa em burom i, lada jia wa ki dooh tulop ki kamni 5 bnai 6 bnai, kamnu man ki, lada jia u man ha ki. Tæ katkam tæ i ne ka sngi pynman i kani ka letter campaign, wow phah i cha ki, khnang wow pynlait i khamtam i ka tulop yong i, khamtam kam ha uni katu da poi ka Christmas, sa chi sngi ar sngi da poi Christmas, poi New Year. Tæ ki khon kiwa man yong ka, kiwa da man Khristan, kiwa leh burom ya ka Christmas, dei u pynemkam ki. I ki nonghikai SSA i chem jingeh chibun. Tæ ha kini chi bnai ar bnai, i ki nonghikai SSA da pynman i kawi ka rally ha Shillong, ha madan student. Manda pynman i katu ka rally, na ka liang yong ka sorkar da pynlait ko i ka tulop kam 2 bnai. Tang katæ ka tulop ko pynlait i 2 bnai, tang ka suram i leh ym dap. Ko phylla dooh ya kani ka sorkar yong i. Ya leh man manda ya khih ki nonghikai SSA, dep tæ em boi sa. Hala dem em ya khih i, manda lai chem i ki kam tu cha office, yow ong ki i barabor ym em boi sa, ym em wan na ka central, ka boi sa na ka central. Tang ko phylla dooh i leh dang hawa ya khih i em boi sa. Tæ i kwah i u pan jingchia na ka liang yong ka sorkar Meghalaya. U e ko i da ka jingchia ko chia chaw na. Wa i u lai ya khih i mo, i u yoh boi sa, u lai hikai ya ki khynnah skur mo i u yoh boi sa. Mar u e ki i katæ ka direction na ka liang yong ka sorkar, e noh i da ko chia. U lai cha surok i khih man ka por cha surok i u yoh boi sa i mo. Dei u lai li hikai ya ki khynnah ki khon ki nat yong i ha skur mo i u yoh boi sa i. Katæ toh ka jingkylli na ka liang yong nga ka Vice President yong ka Laskeiñ Unit. Khamtam yow Sir Lahkmen, wa in charge ka education. Nga booh ka jingkyrpad, wow sñiawbha ya paidlang ya kani ka jingkhia ka jingchon yong i ki nonghikai SSA. Lada jia kam o tane, lada jia ha o kamnu man. Tæ nga ong sñiaw ka u ong noh, lada jia u man kamni. Lada o ka u Education Minister ym ye u pyntoh pynbiang ya i jingemkam ki khon ki nat yong o. Sñiawbha hiar chupi noh. Nang em boon ki nongmihkhmat yong i, kiwa em ka sap ka talent ha ka wow pait, ha ka wow synchar kamnu. Sñiaw ka u ong noh, ha kani ka election ko wan madam ka u yaleh lada biang, lada man kam kani ka rukom. Ym tip o kini ki paidbah nongkyrchan yong o ha katai constituency yong o kamnu sñiaw ki, ki para nonghikai SSA. Sñiawsuk ki mo, ym sñiawsuk ki mo man kamni. Tæ i na ka liang yong ka Laskeiñ Unit, i pynrem jur i ya ka sorkar Meghalaya, lyngba u Education Minister, wa ym em himkhia ki kani ka jinghimkhia yong i.